Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Dan di video kali ini saya kembali akan mengajak semeton dewata semua penggemar drama gong lawas. Kita akan kembali bernostalgia bersama-sama, di mana di video yang sebelumnya saya sudah mencoba mereview momen di mana punakawan perak dan juga logam, lebih tepatnya pekak perak dan juga logam, yang membuat kelucuan bersama-sama dengan Galuh Ajeng gitu. Anggap saja begitu ya. Saya kurang tahu nama perannya apa begitu. Permaisuri lah. Dan kali ini saya akan mereview lagi momen di mana pekak perak digoda oleh Galuh Ajeng tersebut karena ingin mengetahui di mana sebenarnya sang putra mahkota berada begitu. Bagaimana cerita dan kelucuannya? Simak video berikut ini. Sangkal cang orahin déwék ciné. Engkén? Mani-mani yan ada nak ngugu. Oh. Do tutanga kenaké. Oh. Do dadua ngalih nak luh ngemaduang. Ngemaduang, oh. Nak kéweh, anaké ngemaduang pang tawang ci. Ngujang kéweh? Cai ngelah kurenan dadua. Oh. Yan ané gedénan jang ci balén dauh. Oh. Ané cerikan jang ci balén dangin. Yén balén dauh ci pules, ané balén dangin tengkem-tengkem. Yén balén dangin ci pules, ané balén dauh tengkem-tengkem. Men? Bisa kelemah ci nganginang, ngawanang. Akhirné ija pules. Bisa di natai ci pules. Kéwala kéné. Awak mamarekan mula ka kéné ngiring anyem. Né ané sebetin keneh. Engkén? Dua Agung Istri sing madué kayun kimud nang abedik. Berarti sing nawang sopan santun. Sing nawang lek. Oh. Maan bin kejabut lah dagang anaké plok-plok to. Oh, ci mayah. Cang mayah yén kéngkén cara bangkung kenangan cang. Bangkung, bangkung. Oh. Cuk lah plok-plok ilang, ilang plok ilang. Tawang. Masih cin lah mayah. Wah, tadi pipis to ya. Wah, ketemu lagi. Aéng, ya duag ciné nuturin timpal. Hah? Uling tunian ngintip gelah munyin ciné. Nggih. Yén maan bin ka warung ka jaba, makejang plok-plok ka dagangan anaké. Kéngkén ya cara bangkung. Nyén ya sanguan cai bangkung? Parekané logam, parekané logam bangkung aduh, kénten. Parekané logam bangkung aduh, kénten. Kéngkén ngémpélin san petan ciné. Parekané logam, logam, bangkung. Ah. Mesekenan ngomong cara nyaman ciné ajak ci. Sap. Sap, sap. Adong-adong numan di jaba ci kéné. Tawang kapining panjaké ci kuda lekatin gelah. Nggih. Ngah, nggih, ngah, nggih. Eh, Ra. Jang. Adi paduanan kén ci dini? Nggih. Blen gelahé dija? Tajen. Tajen di suuk. Rabin gelah. Tajen. Toh. Ya. Atur naé ci kén gelah. Nggih. Rabin gelahé dija? Tajen. Blen gelah. Tajen di mukti. Ra. Tajen. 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 Tajen di kloncing né. Nah, jani kéné. Cai parekan gelah makadadua. Nyén ja nyang ngaturin gelah. Rakan Cokor I Déwa wénten iriki sal kéto ci matur. Bang gelah niman. Tinggal ci. Engkén? Yén aturang bangun niman. Bangun, Iman. Oh. Liang keneh cainé, berpikir otak cainé gigis. Bangun, Iman, apa to? Niman lampu soroté to. Takonang lu gue. Takonang. Pang tawang mul apa ya to? Iya, jan. Niman api, niman api, niman api. Yén cara cai niman apa, Deman? Biasané niman cunguh. Aduh, Ra. Titiang. Niman cunguh suba bang gelah. Kénten. Benar. Di ngaji. Niman cunguh, Not. Niman cunguh. Niman cunguh. Cunguh apa bangun niman? Au, yén cunguh jelema bangun niman. Cunguh cicing lah panak lantas. Bisa sing mabungut cai pang tawang. Takonang, takonang. Takonang. Au. Iya, jan. Cunguh napi, cunguh napi. Cunguh napi. Nah, yén cai nyang aturin paundukan rakan gelah. Nggih. Cunguh gelahé bang gelah niman. Da ja cepok, ping telu bang gelah niman. Gratis tanpa bayar. Kénten. Gratis tanpa bayar. Uang mukané 5 juta, Dén. Kredit 2 tahun. Ada ci barang nih. Oh, gitu. Ada rasa dia cepok ping telu bang gelah niman. Gratis sing mayah. Ngebon sing mayah, nganggeh sing mayah, sing ada apa dé. Ra. Titiang. Mai ja. Duh, sayang. Eh, bekecot demen ino. Ra. Titiang. Dodo dingeh, ha. Nggih. Lemo petan iri. Iri. Ada sing ngajak mula kéto. Sing ada iri. Nah, jeng bu alih ditu. Ra. Titiang. Perak nu truna, Ra. Titiang. Benar. Kari truna bunga, titiang. Truna bunga, bunga ané asbén mani. Kuda ja umur jani? Umur titiang? Benar. 17 tahun jalan. Ditambah 43 jalan. Perak nu truna. Nggih. Ra. Ya. Mumpung perak truna sing itu. Nggih. Gelah butuh perak nah. Hah? Ujang sebet cainé. Sangkala, Cang. Kéngkén? Méh sing makelo cang idup. Kéngkén? Butuh cang, cang idup. Tuh, né mara jelema belog. Gelah butuh perak, artinya gelah memerlukan perak gitu artinya, Yang. Oh, si anun cang. Inggih. Di sedang gelah kebingungan buka jani. Inggih. Gelah memerlukan, membutuhkan bantuan cai kita tawang. Oh, inggih, inggih, inggih. Perak nu truna. Inggih. Dadiné yén keneh-kenehang gelah té, Ra. Perak sih sing tan ngrasa-ngrasa nak luh nén, Ra, oh. Tan sira ajak titiang ngubu titiang berek ke kéné. Hei, bisa masih merendahkan diri semal. Diri. Dadiné, nggih, melat ja perak menikmati indahnya sorga dunia, Ra. Begitulah. Aduh. Ra. Titiang. Yén seken kéto. Nggih. Jak aturang gén bungut ciné kén gelah. Bén jebos gelah aja menikmati indahnya sorga dunia, Ra. Kénten. Ah. Jakti. Seken. Jani cang idih tulung gén cai. Mapan cang bakal menikmati indahnya sorga dunia. Cang idih tulungan kén ci. Ujang? Luas ke warung, Jok. Ujang cang ke warung. Meli taluh bék pat. Taluh bébék pat gitu nak ke. Tahu kena tu, lablab cang apa goréng? Do lablab apa do goréng, oh? Men? Puk taluh bébéké kutang putih-putih né. Oh. Alih kuning-kuning né kan. Artinya kutang putih-putih né, duduk sarin-sariné. Sing do isina sari, kuning-kuning né kan alih. Tu apa kuning-kuning né, tu apa sarin-sariné? Bangket kunyit dah gelas. Oh, apa, Bin? Madu. Madu. Berem. Berem. Ah, tu, Dén. Ya, aki sing yang. Sing, ora pasangnya. Oh. Mu. Oh, gitu. Ngala, ah. Nah, makin tu ngoyong ini. Nah. Nah. Ra. Titiang. Amilang ngantiang taluh bébék ciné teka. Nggih. Coba ci makeneh. Nggih. Yén gelah né kan suba ngelah rabi adané, Ra. Sampun sing kaulah, kénten. Apa madan kéto? Ampun lingsir, kénten. Ih, sing ja lingsir san gelah né no. Ah, tengah tepet lah, tengah tepet lah. Nu jag-jag surya né gelah. Nggih. Coba iwasin, Ra. Nggih. Uli potongan, kéngkén potongan gelah. Eh, potong ala gitar Spanyol. Pamekas susun gelahé kéngkén? Susuné benar. Ngadut kari. Artiné kéngkén, potongan susun gelahé kéngkén? Kéngkén men orang titiang terus taén pules gajah nak luh. Nah, artiné membayangkan seolah-olah cara apa susun gelah? Ah, cara pongpongan magantung. Cara nyogadengé kemar nah doang. Sekadi napi? Nyogadengé kemar. Iya, cara kemar nyogadeng. Mapeta kan ci sing bisa menjadiné. Nah, pamekas kéné. Nggih. Goyang gelahé ci kan lektekan. Madaging goyang. Misi. Kéngkén goyang. Kéngkén. Kéngkén. Masalah. Ampunang ja misi goyang kéngkén. Kéngkén. Samrag kunang-kunang. Nggih. Jani, gelah ija ja melali. Cai jak ajak gelah, tatat gelah. Mererot, berduaan, aduh, medanan tangan. Asik. Ah, begitu jalan-jalan, teked sedi pasih. Mabalih omak. Kadi pasih mabalih omak. Nah, dusun mabalih omak itu nepukin dagang. Sing aba pis. Ba siap kén pipis tuh. Begitu, kadi tu meli rujak, meli minuman. Nggih. Nah, di subané suud mabelanja tuh, berang, nggih, kotolian kemu, ih, aduh, nepukin kubu cenik. Aduh, ngudiang di kubu cenik itu, éngkénang macelep. Ah, begitu sih, nggih, tuh. Ci kemukan kena ciné, nggih, nepukin kubu cenik. Nggih. Begitu ditu iraga ngajang minuman, ngajang rujak. Terus gelah kéné, ba bilang mabalih omak, ba bilang mabalih nang. Aduh, jering-jering ulun kono. Rang! Rang! Yang. Nang udiang-udiangan ci tuh. Anyang-anyangan. Konan apa-apa banyang-anyangan ganyeh san. Nafsu. Aduh. Rang. Titiang. Yén kéto deh janjian gelah ngajak cai. Masa sih sing nyak ngaturin ija rabin gelah? Oh, kénten. Oh. Yén mring mak wénten pinunas titiang, mangké ring jagaté nang ngraos anak mamunyi sami wikan-wikan, sami ririh-ririh. Sakéwanten ngrebes sajané sané méweh. Nggih. Jaman jani raga perlu hati-hati nampi munyin anak. Nggih. Da ulah-ulah kat gelekang munyin anaké, nyén nawang, di subané di tengah kenehé sesai-sai ngutuang sakit hati. Malah kéné, yén gelah suba kadong maan majanji ngajak cai, nggih, gelah pasti selalu menepati janji. Kénten. Belin gelahé dija? Yén né raka. Belin gelahé dija? Aja. Belin gelahé dija? Ping kuda karbang ada. Ping kuda kabang, ping kuda karbang. Ping kuda. Jang. Di subané gelah cai né ngelahang. Nggih. Kéngkén ya keneh ciné bén pidan kén gelah. Pokokné beres. Kénten. Belin gelahé dija? Nggih. Jang. Belin gelahé dija? Li kéngkéné karbang, li kéngkéné kabang, li kéngkéné kabang, li kéngkéné. Jang. Pokokné tergantung situasi dan kondisi. Keneh kali kéngkén, beres. Oké, nah. Nah, belin gelahé dija nah? Yén raka balungur cokor wénten matajen. Nak uluk-uluk titiang. Wénten ring taman. Belin gelah? Nggih. Ada di taman? Nggih. Éngkén jené, rak belin gelahé ja, wénten ring taman. Maan ja meli taluh bébék. Dan itulah review saya di video kali ini. Jangan lupa like jika Anda suka dengan video yang saya buat. Dan jangan lupa subscribe jika Anda ingin mengikuti channel ini. Dan jangan lupa memberikan komentar Anda di kolom komentar untuk membangun channel ini agar lebih berkembang. Saya Krisna Windu Dharma. Om Santi, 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 Om.